è la materia prima la pli impurtanta dal Grischun. Per che quai restia uschia er en l'avegnir, stuain nus avair quità da l'aua. Ina rolla importanta gioga la serenaziun da l'aua persa. Mintga Grischuna e mintga Grischun producescha var 150 liters aua persa per di. Anc fin il cumenzament dals onns 70 curriva l'aua persa praticamain nunfiltrada en noss flums e lais. Oz è quai dentant tut auter. Dapi il 1972 ston ins construir en Svizra sereneras per ils abitadis. En il chantun èn en funcziun 122 sereneras fin ussa. Passa 99% dal mastergn, da l'industria e dal turissem èn colliads cun questas sereneras. Il UNA ha promovì la construcziun da sereneras, ha purschì sustegn finanzial ed ha cusseglià ed accumpagnà las patrunas da construcziun. Ultra da quai controllescha il UNA regularmain la qualitad da l'aua da tut las sereneras. Ma er l'aua sutterrana stat pli e pli sut squitsch e sto vegnir protegida cunter contaminaziun. Quai è tant pli important, perquai che praticamain tut l'aua da baiver en il Grischun deriva da l'aua sutterrana. Tenor la lescha federala davart la protecziun da las auas èn ils chantuns obligads da determinar zonas da protecziun da l'aua sutterrana per las tschiffadas d'aua da baiver. Talas zonas da protecziun mancan però fin ussa en bleras vischnancas u ch'ellas na correspundan betg a las prescripziuns da la Confederaziun. Il UNA sustegna las vischnancas tar l'adempliment da l'incumbensa legala da la Confederaziun per che la qualitad da l'aua sutterrana en il chantun restia vinavant sin in aut nivel. Tge sfidas restan alura anc en il Grischun sco chantun d'aua? Adina puspei vegnan novas substanzas en il focus, sco da cuort las microcontaminaziuns. Ussa discurran ins da microplastic e da germs resistents all'antibiotica. Tge sfidas che nus vegnin tut ad inscuntrar en l'avegnir, na savain nus ussa anc betg. Plinavant badain nus er la midada dal clima, principalmain pertuchant la setgira, quai che ha natiralmain er in'influenza sin noss provediments d'aua. E l'UNA procura che noss chantun sa preparia per questas sfidas e che tuts possian uschia profitar vinavant da l'aur blau.